sa Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay, ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang ta paawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung Sabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday-pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday-pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangkalanggung. Manga taymanghud ku, mamintang na kamu. Ina' sin hula' ta bihaun jimatu. Way miskin, way dayahan, imanam kasigpitan kabuhianan. Tuhan nagpahimati salugay sin kabuhi', ayaw makawa' sin sasamangi. Ha COVID-19 naghalli', biya' da sin kabuhi' subay matali. In kasusa, virus timampak na. In katan limayad na, ay kitaniyu malupa. Bat Tuhan ta hikaptus na. Maray tanda' sin kiyamat, awn magkasi-lasa. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 44 minit ha maynaat ini, 10:44 in the morning. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw, mga kabarangay. Ahap subu, salamat pagi. Sung kamu lanjal kamu isab pa program ta Radyo sin Kawman adlaw Isnin, no, Monday, mga kabarangay, no, Lunes. Ayan, no, Lunes the best. Isnin na isab. Yaun ini sobra, no? In taud sin amun manga yaun malingkat atawa subay ta pagmiting-mitingan, pagstorihan, no? Kamusta kamu isab? Maunu kamu duun yan, mga kabarangay? Yaun, dii ha program ta isab ha 1116 DXAS, your community radio. Yari in programa ta ha lawm sin 1 jam iban tunga' yaun, amun muna-muna niya, no? Muna-muna niya isab in programa ini hinang ta, ha supaya isab awn yaun pagmiting-mitingan, no? Labi na 10 tahun. Mataud na in amun manga piyagkalabayan. Mataud na rin isab in manga limabay. No? Sa' yaun, masi-masi pa rin in programa. Oo, na yari isab nagbo-broadcast Isnin pa Jumaat, ini lisag 10 iban tunga' pa lisag 12. Aku isab in kabarangay, hi Utu' Mubin, in umabay tumambay isab sampay pa lisag 12. Alright, siyempre, mga kabarangay, Isnin isab. Oo. Ini, awn sadja pangasubu, no? Awn pangasubu isab, simple lang na in pangasubu ini. Ha manga, pa manga sila amun nagtatakad pa. Di ba? Adlaw-adlaw, awn kita tiyatakad, awn kita tiyatakaran. Awn kita amun laung niya, iyaangan-angan, no? Awn kita hiyuhuwat-huwat. Di ba? Meron tayong araw-araw, siyempre, no? Tayo ay naghihintay. Di ba? Lagi tayong may hinihintay. No, mataud. Ikaw biya' yaun kabarangay pangasubu di' sa ba, yaun, unu in tiyatakaran mu? Oo. No, siyempre, unu in amun tiyatakaran mu ha manga waktu ini atawa ha adlaw ini? Ustedes, no, ta Uy Aura, no, sa mga nakikinig ngayon, ikaw kabarangay, meron ka bang hinihintay? No? Ano yun? No? Kosakel, no? Ano yung inaabangan or hinihintay mo? Ini Malingkat yan, kabarangay, no? Kasi bang way natagaran, mayta' pa. Ha? Oo. Kasi in amun pagiyanun ta, no? Yung sinasabi natin na kapag may hinihintay, ibig sabihin, no, may nagpahintay, no, awn nagdaak kaymu para tagaran. Kasi mahunit, ha? Bunnal niya, no, bayta' bunnal isab, di ba? Parang ang weird naman na maghihintay ka, pero wala namang basehan. Ha? Unu-unu. Hangkan na nga misan ha manga issue ta bihaun, kabarangay, no? Ha manga ini pagkikita' ta atawa manga piyagkarungugan ta, manga issue, awn manga pangasubu, ha? Ini na mabaya' ta isab ingatun atawa mabaya' ta isab hatihun, di ba? May mga natatanong tayo or may mga tinatanong tayo na ini, unu in basehan, di ba? Ano yung basehan natin diyan, no? Ini mabaya' ta isab yaun ingatun, no? Oo, mabaya' ta siguru siguraduhun, di ba? Oo. Ha? Biya' ba sin ha manga nagdurungug, no, di ba, ini unu in normal bihaun, di ba? Bang kita mag-order, mag-order kita ha Shopee atawa ha online shop. Ha? Oo. So, bihaun, bang kita awn na-order, awn kita tagaran. Ha? Awn kita tiyatagaran, pasal mayta', awn kita basehan, no? Tiene prueba kay awn dumatung. Oo, awn dumatung. Hangkan na nga, no, ini, hawnu-hawnu kita binaybayan, hawnu kaw bihaun, kabarangay, no, ha topic ta isab ha adlaw ini. Minsan aku na-excite na isab aku, ha, amun pag-asubu. Oo, no? Naasubu ku da isab mismo in baran ku. Oo. Na unu in tiyatagaran ku. Di ba? Unu in tiyatagaran ta. Ha? Awn ba kita tiyatagaran ha adlaw ini, no? Meron ba tayong hinihintay? Kasi malaking bagay, no? Bang way natagaran, ini na mag-unu pa hibaran. Di ba? Oo, so, hawnu-hawnu kaw bihaun, kabarangay, ha, ini amu na in pangasubu isab, no? Unu in tiyatagaran mu, atawa unu in biya' manga tiyatagaran ta, atawa in manga kaibanan isab, ubus na nagtagad, kasi dimatung na. Di ba? Minsan yung iba, no, tapos na ang kanilang paghihintay kasi dumating na. No, siguro ya-gradua ya. No, siguro yung iba ay natawagan na, no, na pwede na magtrabaho, di ba? O yung iba naman na, may nag-text na sa kanya na pwede nang kunin, no, atawa pwede nang, unu ini, ayus na, di ba? Okay na, in piyarayaw mu cellphone, no? Nag-text na kaymu na pwede na kawaun, di ba? Ampa in dayaw isab sin parasahan, no? Bang amun in tiyatagaran mu, dimatung na, atawa iyari na. So, pangasubu sa bihaun, kabarangay, pagga in biya' manga tiyatagaran ta, iyari na, no? Ngayon na nandito na. Kamusta? No? Unu na in hihinang ta ha amun bakas tiyagaran ta? Oo, ini hambuuk ha manga, kita' mu na-observe ku lang, no, napansin ku sadja isab, ha manga pagkakaunan, ini mataud, kamaumuhan niya, no, kamatauran niya, amun ini awn manga pagkaun, di ba? Atawa pag-orderun ta manga pagkaun, pagkakaunan, bang malugay siya lutuun, di ba? Yung matagal talaga siya lutuin, no? Awn time, masarap. Ha? Masarap siya. Yung bang sulit yung paghihintay, ha? Kasi mayta', kung mapapansin mu, no, bang mu kakakitaan, in biya' manga masasarap pagkakaunan, pinipilahan. Di ba? Mataud yan amun manga Nagla-line. No? Mataud line. No, mahaba' in linya. Kasi mayta' kaymu kabarangay ha kabuhi' ta, no, mataud kita isab amun manga pagiyanun ta tiyatagaran. Awn kita tiyatagaran. Wayruun, ha manga nagdurungug siguru isab, awn manga kaibanan, no, makaiyan atawa umiyan, aku tumubin wayruun aku tiyatagaran. Mahunit. Kaymu mahunit tuud, bang kita way adlaw-adlaw. Adlaw pa adlaw. Ha? Daran kita, no? Daran kita awn tiyatagaran. Atawa daran kita ha lawm tagaran. Ha? Minsan pa laung ta in pagpanaw. Di ba? Mabaya' kaw sumud pa tinda, di' kaw basta-basta makasud magtuy. Kaunahan mu muna tagaran amun mag-ukab na. No, mag-ukab pa siya. Magbayad kaw, ikaw mismu taga sin, sa' bang kaw magbayad na, kaunahan mu ra magtagad. Kasi mayta', nakapila. Mataud, mataud, di ba? Mataud. Hangkan na nga ini, ikaw mismu bihaun sa' ba, hambuuk pangasubu, iban pagpatumtum na rin. Unu in tiyatagaran mu? Atawa unu in tiyatagaran ta ha waktu ini atawa ha adlaw ini, di ba? Awn kita in manga piyapanginduwaahan, no? Oo. Nagtatagad kita na kaulian, nagtatagad kita isab na kaparahan kita, di ba? O, atawa nagtatagad kita isab sin bayaran kita. Ha? O, mataud. Ha lawm kita, hangkan na kabarangay, no, awn isab patumtum kātu'niyu, na in hisiyu-siyu laung niya. Ha? Hangkan na in tau bang kita ha lawm tagaran, subay kita isab daran-daran mangayu' tabang iban magpakusug sin pangatayan iban baran. Pasal mayta', bukun basta-basta, no? Hindi madali ang paghihintay. Di ba? Hindi madali maghintay. Bukun biya' yadtu in luhay magtagad. Labi na ha masa bihaun, no? Ini in unu-unu katan ha lawm us-us, di ba? Oo, nag-uus-us in unu-unu katan, ini bukun basta-basta. Oo, hindi ganon kadali, no, ang maghintay. In magtagad, bukun biya' yadtu in kuwan niya. Ha? Bukun biya' yadtu amun maluhay magtagad, di ba? Ha manga nagdurungug, katuy kunu', maluhay ba magtagad? Labi na bihaun kabarangay, no, kaya tamu, ini, bukun isab katan, di ba? Oo. Awn pa rin isab manga tau na amu laung ta pag-iyanun, makatagad pa. No, makatagad pa. Sa' ini, ha manga, ha? Ha manga sila amun, no, pangasubu duun. Manga kabarangay, bang kamu isab mabaya' mag-comment atawa awn kamu biya' manga request atawa awn kamu mabaya' laung ta manga text messages, yan in cellphone number ta. Ha? Okay, pwede kamu mag-text sa 09162966625. Ha manga nagdurungug isab ha radio nila, no, 09162966625. Amun manga naka-monitor katu'niyu duun ha Sug, ha Sulu, ha Basilan, no, Tawi-Tawi. Siyempre, di katu'niyu sa Zamboangan, no, sa Zamboanga City na nakikinig ngayon sa DXAS. Yan, kung kayo may mga comment or may mga feedbacks, no? Hello, shoutout naman sa ating mga kabarangay, no, mga avid listener ta isab. Amun, yari in pangasubu, no, ito yung tanong, ngayon na nandito ka na, ngayon na nandyan ka na, ano na yung ginagawa mo, no? Unu na in hihinang mu, di ba? Ha amun bakas manga tiyagaran. Di ba? Tiyagaran mu makatalus kaw mag-school. Tiyagaran mu na matabuk kaw atawa makahinang. Di ba? Minsan kaw nag-i-school pa. Ha? Amun ha lawm tagaran na kaw yadtu. Di ba? Tiyatagaran mu na in matalus na kaw mag-school. Tiyatagaran mu na in maka-graduate kaw. Na in pangasubu yaun, naka-graduate na kaw. Ha? Pero kaya tamu kabarangay saba', ha lawm kita tagaran, awn kita manga tiyatali, atawa awn kita manga piyaplano. Ha? Ini, siyempre, di ta maus-us isab magpatindug bay. Di ba? Hindi madali yung pagpapatayo ng bahay, no? Pero habang hinihintay mo na makapatayo ka ng bahay mo, awn na kaw plano. Di ba? May mga iniisip ka na na gagawin mo doon sa bahay mo. Siyempre, wayruun sab sa yan tau, ha? Yari ha, mga nagdurungug duun sa mga nakikinig. Wala, way man sab yan tau na amun malugay kaw nagtagad, pagdatung yan na natabuk mo, sisirain mo din. Or sasayangin mo din. Di ba? Way sab sa yan tau, amun pagtabuk niya sin amun malugay na niya amun iyaangan-angan, pagtabuk niya, hiwugit da magtuy niya. Kangiun da magtuy niya. Wala pa naman, no? Way pa sab aku mga diyungug atawa kiyasaksian na biya' yadtu in amun hinang, no? Ganun yung ginawa doon sa kanyang matagal nang inaabangan or matagal na niyang hinihintay, no? Malugay mu na tiyagaran. Bihaun yan na ini kangiun mu ra. Ha? Di ba? Awn ba biya' yadtu ba? Siyempre, bukun. Oo. Ha? Ini bang amu, in unu-unu. Malugay mu na tiyagaran. Bang yan dumatung na, no? Sobra. Ha? Muna-muna niya sab ini amun makuyag kita. Ha? Ini sinusulit, laung sin Tagalog. Ha? Sa' yari in pangasubu sab, biya' diin isab, na sampay pa biya' yaun, way pa rin kita nakaratung. Amun madtu pa ini tiyatagaran ta, no? Tiyatagaran mu na tumawag kaymu, tawagan kaw para mag-start na maghinang. Atawa tiyatagaran mu na ha piyamaya-mayaan mu yadtu na mag-reply na siya. Ha? Ini malugay kaw nagtagad na lumuhay. Ha? Lumuhay in laung ta presyo, di ba? In halga' sin amun hambuuk panyap yaun na mabaya' mu bihun, di ba? Pasal mayta', kabarangay, no, awn waktu, ha, ini bukun isab sin di' ku laung niya maka-move on. Sa' ini awn ba time, pagkalupahan ta, bang hisiyu kita. No, minsan kasi nakakalimutan natin kung sino tayo nung mga panahong wala pa yung anong meron tayo ngayon, di ba? Ini amun mga waktu na wayruun pa, ini kalupahan ta yadtu. Ha? Kalupahan ta yadtu, ha bang hisiyu kita, ha pasal sin ini unu in awn na kita bihaun. Oo. Tagna' yadtu, okay ra man isab, minsan laung ta, ha? Di ba? May mga ganun. Unu in mga, okay, patumtum sadja isab ini, kabarangay, ha. Unu isab in mga awn na kita bihaun, na sin tagna', okay ra man isab, minsan wayruun. Balikan ku, ha. Unu in mga awn na kaw bihaun, no? Awn na kita bihaun. Meron na tayo ngayon. Ano yung meron na tayo ngayon na dati okay lang naman din kahit wala pa yun? Ha? Pasalan mayta', kabarangay, kaingatan mu, ha, yaun ini in unu-unu katan. Siyempre, ha? Marayaw yan. Di ba? Marayaw yan in amun mga mangarap kita, ha? Yaun. Oo, aku mataud aku pangarap isab, no? Bunnal niya, hambuuk aku manga tau. Ini, awn nga pipila adlaw nakapag-story kami iban sin hambuuk bagay ku, ha? Ini hambuuk barangay. Ini, ya, naasubu ku isab siya, laung ku, unu in pangarap mu para ha barangay mu? Mataud. Ha? Ini, ubus, iyasubu ku isab siya, laung ku, in amun magbarangay kaw. Ay, hello duun ha Marang-Marang Island, no? Oo, kiyatumtuman ku bigla. Ini, naasubu ku isab in bagay ku, laung ku kaniya. Ini amun tagna' yadtu, way pa kaw barangay. Oo. Piyangarap mu ba yan? Laung niya, piyangarap ku ra isab. Ini, na amun time sin nangangarap pa kaw mahinang barangay. Di ba? Ikaw ngayon na nakikinig, no? Nung nangangarap ka pang maging pulis, maging teacher, maging businessman, ano yung mga kasama sa pangarap mu. Kasi mayta', ini awn kasi waktu, awn time kabarangay, no, bang kita mangin duwaa, no, pag tayu nagpe-pray, nananalangin, may kasamang kuwan yan eh. Amun laung niya, ini, dihili aku hinang. Tuhan, dihili aku hinang. Di ba? Bigyan mo lang ako trabaho, Panginoon. Gagawin ko 'to. Tutulungan ko, biyaan, no, usalun ku in gadji ku. Ha? Mataud. So, in pangasubu biya' yaun isab, ha manga sila. Okay? Ha manga sila isab na ubus na nagtagad. Ubus na nagtagad. Oo, hati niya na, natabuk na nila, no? Kiyarihil na kanila in iyaangan-angan atawa in tiyatagaran nila. In pangasubu, kamusta? Ha? Unu na in hihinang ta, hawnu na in janji' ta, hawnu na in amun plano ta. Kiyasulat da ba atawa na-drawing sadja? Kasi mayta' kabarangay, no, arakala' isab, mayta' in parasahan ta biya' awn kulang, minsan yari na in amun malugay ta na tiyagaran. Di ba? Minsan kasi, maganda lang talaga balikan yung plano bago pa dumating yung hinihiling mo. Oo. Bago pa natin, no? Bago pa yan amun, ini, siyempre, yan na, natabuk mu na, in amun malugay mu na piyapangayu' atawa malugay mu na tiyatagaran. Arakala' isab, hangkan na biya' sapantun, no, biya' feeling, atawa in biya' parasahan ta, biya' awn kulang, pasalan sin kiyalupahan mu, unu in lamud pa didtu ha plano mu. Oo. Ha bang unu, biya' ini kasi kabarangay, di ba? Bang kita awn piyapangayu', awn da kita sa, subay da isab kita awn hirihil. Ha? Bang aku dihilan mu na hinang, magbati' aku early. Di' aku maglisu'-lisu'. So, bihaun taga hinang na kaw, in piyapangayu' isab kaymu, hawnu na in tuyu' mu. Ha, di ba? Minsan kasi ganun, no? Yung habang tayo ay humihiling, habang tayo ay nananalangin, meron din tayong ibinibigay na para bang collateral. Ha? Kita' mu, ini, ha manga nagdurungug isab, bukun ini pagtakabbul atawa pag-abbu. Ini, kiyatumtuman ku laung ku, tagna', no, amun pag-ubus ku nag-graduate, laung ku, minsan maggadji 100 kayman, okay ra. Basta sadja aku makahinang. Kita' mu kabarangay, first aku naghinang, in gadji ku 100 kayman. Matuyu', no? Nagtuyu' isab aku naghinang, ini harap pa putik. Oo, ubus duun aku nakabutang ha Santa Catalina. Di ba, papuntang putik. Everyday yun, no? Seven, parang 7 pilak pa in pamasahe that time. Ewan ku, pila sin na ba bihaun in sukay dayng ha Birada General Hospital, no? Harap madtu pa putik. Harap madtu pa tungud sin Zamcelco. Pila sin na in sukay, no? Kuwanto ya el pamasahe para liya? 15 o 20? Di' aku sure. Ha? Sa' that time yadtu, 7 pilak pa, no? Makuyag aku kabarangay, no? Early aku magkadtu pa hinang. Way aku na-late. Minsan nakaminsan. Pag-ubus yadtu isab, siyempre, no? Mabaya' kita, amun, mabaya' kita mag-upgrade. Ha? Pasal mayta', biya' da isab sin pagsulig ta. Biya' da isab sin pangumulan ta. Ha? Magtaas da isab in amun pangarap ta, no? In biya' kabayaan ta. Pasal mayta', ini, bang in 100 kayman tagna' yadtu, pila tahun na, labi na 10 tahun siguru. No, bang in 100 kayman yadtu nakauna, okay na. Biya' yaun isab kabarangay, pa manga nagdurungug, bunnal niya, misan laung ta awn manga tau, masi sampay biya' yaun in gadji nila 100 kayman pa rin. Awn aku kakilahan, in gadji niya sampay pa biya' yaun, 100 pilak, hangka adlaw. So, ha lawm sin hangka bulan in magkatabuk na pila sin 3,000. 3,000. Libre na in pagkaun, libre na in bay. Sa' mababa' pa rin yadtu isab bang mu tali-taliun. Bang kaw taga pamilya. Ha manga nagdurungug, di ba? Sa' yaun, 100 kayman. Amu in first hinang ku, iban first aku naggadji, 100 kayman pilak. Pag-ubus, siyempre, no, lumabay in 2 tahun isab, medyo sumulig-sulig kita isab, lumaggu'-laggu' tiyu'-tiyu' in kuwan, in kabayaan, iban maghahalga' da isab in manga bibihun, di ba? In manga barang-barang, no? In manga gagastuhun, nagmamahal din. So, may tendency din naman na gusto mo rin mag-upgrade. Sa' sa'bu isab nagtatagad, ini sambat ku yadtu, ini, di ba? Amun sa'bu kita nangangayu' isab. Ini, awn, siyempre, awn kita isab, no, manga purpose, awn kita isab maksud. Ha? Oo. Awn kita isab maksud, mayta' kita mabaya' sin amun tumaas-taas atawa sumakat-sakat isab tiyu'-tiyu' in pagkausaha ta. So, biya' yaun, awn na kita ini, awn kita maksud, so awn kita tiyatagaran. Iban siyempre, awn kita isab tiyatagaran, pasal sin awn kita isab ini hinang, di ba? Awn kita isab, subay kita awn hinangun. Di ba? Bang kaw nagtatagad, subay kaw awn hinangun, bukun magtagad sadja. Hambuuk isab, manga kabarangay, ha pinaka-basic, no, ha manga nagdurungug, minsan pa yan unu agama. Di ba? Kahit anong relihiyon, no, isa sa mga bagay habang naghihintay, yung isang bagay talaga na dapat mong gawin is manalangin. No, mag-pray, manginduwaa. Ha? Ha way pa nagtagna' in hibal mu, di ba? Ha way pa tagna' isab himihibal kaw maglawag bang unu in kabayaan, unu in makamaksuran, muna-muna niya, ha? In suukan, di ba? Tuhan magtuy. Minsan, tabiya' isab bang katu' tabiya', no? Minsan kasi ang nangyayari, inuuna natin, hahanap muna ng koneksyon bago magdesisyon manalangin sa Panginoon, no? Muna-muna magtuy in taliun, hisiyu in kakilahan. Tabiya', oo, pa manga nagdurungug, yari isab ini kabtangan ini, bukun laung ta pagpasaula-ula, atawa bahasahun ta nag-iingat-ingat, bukun. Ini, naingat sadja isab, pasal sin kiyasulayan na. Kiyalabayan da isab, manga kabarangay, no? Sambat ku, muna, gadji ku 100 kayman. Okay aku, makuyag na aku didtu ha gadji ku yadtu. Subul pa, bata' pa isab, fresh graduate. Ha ulung isab, no, awn bagay makasi nakatumtum. Amun nag-apply, nakawa' man siya ha hinang, way nagluman-luman, way nagduwa-ruwa, nangasubu isab ha piyaghihinangan niya. Awn pa ba laung niya bakante, ma'am, sir? Pasal laung niya, awn aku isab bagay mabaya' mag-apply. Na biyaytaan siya pa-apply, ah. Amuna aku. So, magsukul aku isab hambuuk bagay yadtu. Di' ku kalupahan sampay pa bihaun, no, malaggu', mahugut pa rin siya, iban malaggu' in pagsarang-sukulan ku, sampay pa bihaun na pangatayan ku. Ini, pasalan niya nakahinang aku. Oo, kasi siya tuud in namayta', no? Tiyawagan niya aku, laung niya, "Kari kaw, daha in kuwan mu, biodata mu, mag-apply kaw isab hinang," no? Oo, bukun yadtu backup. Bukun yadtu isab amun, kuwan sa sila talama, no, palakasan, no? Way aku backer. Way aku backer, no? Nag-apply tuud aku. Interview aku. Oo, ini. So, didtu nagtagna' kabarangay. So, after 2 tahun isab, nangarap da isab kita. Pasal mayta' laung ku, ini mabaya' aku isab makalawag aku hinang mataas-taas in gadji para isab makatabang ha pamilya. So, ikaw bihaun isab, no, na nakikinig, no, ikaw ngayon na nakikinig, ikaw bihaun nagdurungug kabarangay, biya' yadtu, ha? Ini bang awn isab mabaya' ta pangayuun atawa ini amun hihuwat-huwat ta. Subay kita isab awn desisyon, awn maksud, mayta'. Mayta' mu yadtu kabayaan. Pasalan, didtu, no, yun yung basehan. Oo. Bang pasal sadja sin mabaya' sadja kita para laung niya, wayruun sadja isab, para mataas in gadji, no? Na, dumatung siya pero malugay. Ha? In panahun laung niya, bukun malayu' sa' malugay. So, kabarangay, biya' yaun in pangasubu kabalikan ku isab ba, ini, biya' yaun, yari na kita. Yan na kaw isab ha amun bakas, no, awn bakas manga adlaw, manga waktu, jaman ha kabuhi' mu, na piyangayu' mu, in bang hawnu na kaw biya' yaun, di ba? Ngayon na nandyan ka na sa minsan ding naging, kumbaga, panalangin, no? Piyangayu'-ngayu' mu da isab. Kabayaan mu da isab. Na biya' yaun yan na kaw kabarangay, no? Kamusta? Oo. Ha? Maunu-unu. Yan isab in pangasubu kaymu, pangasubu isab kātu'niyu, no? Yaun, ikaw bahala' bang biya' diin mu answeran, basta yan in pangasubu ku. Magbalik in Radyo sin Kawman, no? Ini pag-ubus isab sin pila kalangan. Lisakan putang isa na iban putang 2 minit, manga kabarangay. Yari in kalangan, di' da yan ha way pagmiskin, way pagdayahan, ha programa ta Radyo sin Kawman, ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes, Radyo Komunidad. mabasa mu in suratan ta. Miyabut mayan in waktu, in kita duwa nasubu nabudjangan. Piyagi sin mata, in kita duwa di' na katangan. Janji nila mawn sambil kita masubu budjang. Awn mayan mayta' napinta' manga janji nila kiyalupahan. Kasusahan ku sambil kita duwa di' na minsan kaku mangasipi. Dayan. Mayta' baha' in ikaw kāku' di' mangasipi? Kiyalupahan mu na ba in bakas janji-janji sin maas ta duwa? Sali' na in yari na in kalangan ta. Tanda' kasi iwaras. Miyabut mayan in waktu, in kita duwa bidang nakapakitain. Ha wala' piyagturan, imasig pa kaw, kaku' way ku piyaruli. Sabab karna' sin sakit bidang yari masi-masi. Awn mayan mayta' napinta' manga janji nila kiyalupahan. Duun mayan mayta' napinta' manga janji nila kiyalupahan. Kasusahan ku sambil ikaw duwangan di' na minsan kaku mangasipi. Di' na minsan kaku mangasipi. Pagsukur. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisangan pu tag-isa na, iban 22 minit, hamay na ini, yari kita nagbalik ha program ta Radyu sin Kawman. Ayan, isab ba, yadtu nga, ano, in pangasubu ta na bihaun. Yari na kita. Okay, bukun man isab 100%. Sa bihaun, awn na ha manga bakas ta tiyagaran. Yari na kita. No, nakaratung na kita. Di ba? Ha manga bakas ini tiyatagaran ta. Di ba? Doon tayo sa mga bagay na, o may mga hinintay tayo, no? Pinag-pray, bihaun, yari na. Yan na bihaun mismo kaymu. Kamusta? No? Unu na in hihinang mu ha amun bakas ini tiyatagaran mu, piyapangayu' mu, no? Hangkan na nga laung nila kabarangay, bang kaw laung niya mamipanyap. Bang biya' manga taga halga'-halga' siya. Tuu lawa, harap, taykud, taas, baba, subay mu ini asubuhun, subay mu ingatun. Bang mu ba siya mausal? No, pag kung nagagamit mu pa rin ba talaga siya. Pasal mayta', bang mu di' na ini, di' mu da kakitaan. Bang mu siya mausal, atawa kan di', na hati niya bukun siya para ini laung niya kaymu. O, no, hindi para contigo. Ha, in manga laung niya tagna' yadtu, piyapangayu' ku sadja, no, tagna' yadtu amu, piyanginduwaahan ku sadja, no, yung mga dati pinag-pray ku lang, pinagdarasal ku lang. Ha, ini kita. No, lingi-lingi ay isab kabarangay, in manga tagna' yadtu pangarap mu sadja. No, siguru in pamilya, in anak asawa, no, hati ku isab in hinang, in usaha, no, piyapangarap mu isab tagna', siguru in bay mu bihaun, no? O. Pa-shout out kita sa manga kabagayan amun masuuk na magkatumindug in manga bay nila, no? Siguru in manga business laung niya. Kita mu tu kabarangay, ha, amun misan laung ta manga simple sadja. Ha? Amun pagbati' mu, unu in kabayaan mu kaunun, mabi mu, no? Makaun mu, di ba? Oo. In manga panyap, no? In manga cellphone, panganal ta tagna'. Kaya ta mu, yari awn story ku isab pa manga nagdurungug, misan bukun na adlaw Hamis, Makamis. Awn aku, amun first ku hinang. No, 100 kayman in gadji, ha. Awn naka-display cellphone, di' ku kalupahan, sampay pa 15,999. Ha, 15,999. Amu in price sin, yung presyo, no, ng cellphone. So, adlaw-adlaw aku maglabay, no, kasi lalabayan na, in tinda, amun nagdaragang sin cellphone, lalabayan namu'. Didtu kaw maglabay every morning, no? Adlaw-adlaw yan. So, adlaw-adlaw ku siya, except lang Ahad. O, way aku hinang bang Ahad, day off. So, adlaw-adlaw tu, Isnin pa Sabtu, no? Ini adlaw-adlaw ku pagkalabayan, in tinda, in pagdaragangan sin cellphone yadtu. Adlaw-adlaw yan. So, adlaw-adlaw na isab aku mag-compute. Adlaw-adlaw ku na isab ini pagbisitahun. Sa' di' ku pa siya kaulinan. Nakaminsan ku ra kiyaulinan, no? Amun laung niya biya', unu in pagtawag niya, biya' testingan. No? Sa' nakaminsan da, way na kiyabalikan. Pasal mayta', kahalgaan tuud aku tagna', no? 15,999. Mahalga' tuud. 100 kayman da in, 100 kayman in gadji ku. Di ba? Ikaw daw kabarangay, no? 15,999 yung presyo, no, ng cellphone, no? Tapos yung sweldo mo, 150 per day. So, katuy kunu', ha, pila sin in kagunahan ku, atawa pila bulan, no? Ini siguru mabi ku in cellphone yadtu, bang ku nabi na siya, kuwan na. Unu yaun, phase out na siguru. No? Phase out na ba? Atawa, oo, di ba? Siguru, dugaing na in usu. Hibutang ta kunu', no? 50 pesos. Ha? Yaun adlaw-adlaw. So, times 30, pila yadtu? Na. Okay, hangkabulan, no? So, bihaun times 12. Pila siya? Pwede sa ba? Oo, sa ini kayman pilak. No? Sa way ku tu natali tagna' yadtu. Way ku, sige lang aku magkuwan. Sige lang aku magtagad na awn ini matabuk ku malaggu' sin. Na in resulta, wayruun da. Sa bihaun kabarangay, oo, oo, makabi na kita manga ba'gu cellphone, no? Hisiyu taga ba'gu cellphone duun? No, kamusta? Hangkan na kabarangay, yaun, no? Ini siguru, siguru isab ba, naubus na kamu, ha? Ini imatud, limingi' pa manga parte atawa ha manga unu-unu, no? Yaun, yan bihaun ha alupan atawa ha unahan mu na bakas, di ba? Bakas ha manga waktu yadtu. Ini piyangayu', piyanginduwahan, no? Na biya' yaun, yan na. Oo, na, natabuk ta na atawa natabuk mu na. Ha, ini subay ta matali, subay ta ma-realize isab kabarangay na ha taud isab sin manga iyaangan-angan, no, amun hiyuhat-huhat ta isab dumatung, di ba? Sa dinami-dami man din ng ating hiniling or yung amu laung niya hinangad. Ha? Oo, ha manga tiyagaran ta. Awn na isa didtu, dimatung na. Atawa natabuk ta na. Ha, natabuk na yadtu, amu sadja ini kiyalupahan. Oo, atawa way nakuan, way kiyajagahan. Hangkan na kabarangay laung pa nga di ha unu-unu katan, ha unu-unu waktu, ha unu-unu isab dumatung atawa magkatabuk natu' taniyu. Muna-muna siyempre isab, oo, amun unu in marayaw, unu in malingkat, no? Pagsarang-sukulan ta. Manahut ka atawa maaslag, mataud ka atawa maniyu'-tiyu', pagsarang-sukulan ta. Ha, bukun sadja iyan di laung niya, pagsarang-sukul kaw bang jukup. Pagsarang-sukul kaw bang mataud. In iyan di kabarangay ha unu waktu, iban ha unu-unu taud, maniyu'-tiyu' ka in matabuk, pagsarang-sukulan. Sa' bukun yadtu isab, ha? Bukun isab hati niya, yaun amun pasal sin biya' yadtu na in laung ta di, in dimatung, no? Hindi porket na hindi man 100% sa ine-expect natin na matatanggap natin, eh, hanggang dun na lang. Bukun. Kaya tamu sa kabarangay, hambuuk isab ha manga ini kiyahatihan ku, magtagna' kita, no? Pangandulan kita ha amun manahut, di ba? Pagkakatiwalaan tayo doon sa maliliit na bagay. O, magtagna' yan siya. Di' ba? Biya' yadtu ra man isab bang mu kita-kitaun in katan. Ha? Bukun kita magtuy biglaun. Ha? Ampa, di' ba? Katuy kunu', bang kaw kublaun, bang kaw biglaun, unu in reaction? Di' ba? Minsan bukun malingkat in laung niya resulta. No, bukun marayaw in sungan niya, no, bang kita biglaun. Oo, no, kasi bukun siya kuwan, no, bukun siya marayaw bang bigla. So, pero bang inut-inut, bang hinay-hinay, na maingat mu siya, ha, yaun. Ini kabarangay, piyakita' na katu', kita mismu manusiya'. Wayruun san piyag-anak malanjang na magtuy. Wayruun san, laung niya amun ba'gu panganak makabichara na magtuy. Di' ba? Minsan in amun umulin kita manga position. Ha? Oo. Di' ba? Manga position atawa ha hinang, no, in manga ranggo, di' ba? Yung rank, yung position natin minsan, di' ba? Bang kaw mag-apply, bang kaw mag-apply isab ha hambuuk kumpanya. Bukun man yan automatic magtuy, yadtu kaw magtuy ha taas. Mataas na posisyon, mataas din na amun laung niya subay, kumbaga, kung mataas na posisyon in applyan mu, siyempre, subay isab mataas da isab in manga experience. Subay isab mataud da isab manga experience mu. Ha? Bukun siya amun laung niya easy, easy, biya' yadtu lang. Di' ba? Sa', bukun sa ukat na isab amun, di' ba, bang piyangayu' mu ini ba'gu cellphone, in dihil kaymu second hand, di' na kaw mangayu'. Bukun da isab. Ha? Ha didtu isab ha second hand didtu, ini usalun mu, ayaran mu. Pasal mayta' kabarangay in unu, in hisiyu tau bang awn kabayaan niya, awn siya subay hinangun. Di' ba? So siguru ha manga nagdurungug, no, kung plano mu bumili ng bagong gamit, siyempre, no, gusto mu eh. Since gusto mu, di' kaw pwede humuwat-huwat isab mag-expect kaw ha dugaing tau na hirihil kaymu. Oo. Ikaw mismu mag-initiate. Oo, hati niya, ikaw magtipun kaw mismu. Oo. Para bang ubus biya' yadtu awn dumihil kaymu cellphone, o awn pa waktu mu para magtipun. Di' ba? Kasi pwede mu pa usalun yadtu, gamitin mu muna yun habang nag-iipun. Kaya tamu kabarangay mataud. Bukun niya na amun laung niya pag yari na, di' na sadja bukun, di' ba? Oo. Yari isab kabarangay, laung pa nga di, in unu-unu, iban in unu-unu katan. Di' ba? Ha piyapangayu' ta. Ha unu-unu isab hirihil katu', atawa ha unu-unu isab ini hipangandul katu', subay kita kapangandulan. Hati niya, subay ta maingat isab yan ini ipatun. Parang promotion ba? Lahat man tayo gusto natin ma-promote. Ha? Ha hinang, no? Ha business, biya' tuud isab, mabaya' kita lumaggu' in usaha ta, in business ta. Sa' may kasama yan laung niya, no? May kasamang responsibilidad. Oo. Ha? Siyempre, bang kaw isab tumaas na in ranggo mu, tumaas na in position mu, lumaggu' na in business mu. Ha? Mabaya' kaw sin magkaanak, lumaggu' na in anak mu, siyempre, may kasamang responsibilidad. Ha? Na subay mu na isab yadtu kabarangay pag-unuhan, pagsakapan, di' ba? Dapat pinaghahandaan yun. Kung gusto mong tumaas yung position mo, siyempre paghahandaan mo kasi dagdag laung niya trabaho. Oo. Ha? Pangannal ta lang sab sa yan, no? Amun saukat na yadtu na sila mataas na in ranggo atawa mataas na in position, hindi na magtatrabaho. Awn pa rin hinang nila. Pasal mayta', unu in mag-happen ha baba', di ba? Pero sin mag-anak, bang way pa anak mu, iban ikaw pa mismu, iban sin asawa mu, in responsibilidad mu, asawa mu lang. Ha? Bihaun, bang awn na anak, na siyempre duwa na. Labi na bang isab kita, ikaw in padre de pamilya. Di ba? Duwa na in taliun mu bihaun. Bang tagna' yadtu, asawa mu lang in problema, amun taliun mu, bukun sa problemahun. In taliun, bang sawpama unu in kaunun, masakit, unu in, di ba? Bihaun, duwa na. May kasama din laung niya, no, sakripisyu. Paghulas sangsa' ha negosyu, biya' tuud isab, ha? Ini bukun basta-basta. Mabaya' kita sin, awn na kita sin, na subay maingat yan ini usalun, hawnu mu siya. Kaya tamu kabarangay, awn na story. Ha? Awn ini, ini tu sila magbagay. Pag-ubus, siyempre, naghihinang sila. No? Marayaw tuud in boss nila, no? Ubus matuyu' na sab sila maghinang. Sakali, in boss nila ini, tumulak. No, tumulak. So, in panaw bukun malayu' sa' malukay. Di ba? Biya' yan kalangan, no? Biya' yan ha lyrics sin kalangan. So, biya' in situation nila. Awn panaw sin boss. So, malugay makabalik. So, baytaan sila na, way aku, medyo malugay aku, ini, so, way kamu hinang. Sa', awn aku hirihil kaniyu, awn aku hipahinang kaniyu, iban hirihil kaniyu, na pagbalik ku, yaun kabayaan ku, ini iyayaran niyu. Di ba? So, itong tatlong trabahante na ito, sabi ng boss, "Ayoko mawalan kayo ng trabaho. So, bibigyan ko kayo." No? Meron akong ibibigay sa inyo na gusto ko, pagbalik niyo, pagbalik ko ay iningatan ninyo. Di ba? Ya cuida ustedes con el cosa yo dale con ustedes kasi medyo matagal ako makabalik. So, hawnu punta in story, biya' yadtu. Ha? So, dihilan sila. Hibutang ta na biya' sapantun bang ha business, no? Yaun, dihilan sila pangkapital. Atawa dihilan sila sin. O, dihilan sila sin. So, pero in instruction kanila, ini ayari niyu. Oo, ayari niyu. Oo, atawa siguru usalan niyu. Oo, sa' pagbalik ku sana dapat awn pa rin, di ba? Yan da masi. No, nandiyan, siguro sinabi, no, pagbalik ko, nandiyan pa rin. Oo, so ito na. Oo, hawnu punta in story sab kabarangay, no? Yaun, nakadepende ha ranggo. Oo, nakadepende ha posisyon. Didtu man yan, di ba? Misan pa kaw pakain, no? Misan ha pamilya, awn da posisyon, di ba? May panganay. Ha? Awn hikaruwa. Awn hikatu. Na ini, yari ya, pa manga nagdurungug, ha manga maas, no? Sa manga nanay at tatay, kanda ama', kanda ina'. Ini, inday ku sab bang biya' ini katan. Sa', di ba? Automatic, ha anak, ha manga magtaymanghud, medyo labaw lang ha Bisaya, no? Medyo lamang, atawa, di ba? Nakaliyu, no? O, nakakaliyu, atawa nakaliyu tiyu'-tiyu' in magulang, anak magulang, di ba? Medyo mataas yung panganay. Ha? Oo, ini kamu ama', ina' nagdurungug biya' yaun, di' niyu na aku ansiran. Sa' mabaya' ku sab, ha, correct ba in tiyatali' ku, di ba? Aku kasi anak aku magulang. So, kita' ku da isab bang biya' diin in pagdihil kaku', iban pagdihil ha manghud ku, bukun tuud sibu'. Oo, awn tuud ini tiyu'-tiyu', bukun sab labi tuud sa' tiyu'. Ini sa nakabidda', no, bukun sibu' iban sin ha manghud. Biya' yadtu man, di ba? Oo. So, awn pun ta story sa ha manga trabahante naghihinang yadtu, ini nakaduwa-duwa in position nila. So, in ha taas position, medyo malaggu' in dihil kaniya. Hibutang ta siguru dihilan siya 50,000. Oo. Pag'ubus in hikaruwa isab dihilan siya yaun siguru manga 30,000. Ubus in ha kababaan isab ini dihilan siya 10,000. Pag'ubus, in 50,000, 30,000, iban 10,000 pesos ini dihil kanila, bukun ini daran nila, atawa bukun yadtu in gadji nila original. Siguru in ha dihilan 50,000, in gadji niya 30,000, siguru in dihilan 30,000 yadtu, in gadji niya 15,000, no? Siguru in 10,000, dihil in gadji niya, siguru manga 7,000. So, medyo labi. Oo, awn pa labi. So, ikaw isab kabarangay, misan san ini, bang ikaw in makatabuk biya' yadtu, ubus bukun regular gadji mu, medyo maug kita. Ha? Ubus iyanan pa kaw na pagbalik ku, subay yan da masi. So, awn pun ta in story kabarangay, yaun, ha, minig na in, timulak na in boss nila, yaun na in sin kanila. So, kanya-kanya. Oh, in hinang isab sin nakatabuk kayman ngayun yadtu, piyangapital niya. Oh, nag-usaha siya, awn siya business tiyatali' malugay na. So, hinang niya, didtu niya biyutang. Oo. Uy. Oo, nagkuan, nag-unu ini, okay. Oo, timubu'. Oo. Ubus in hikaruwa isab kabarangay, biya' yadtu isab. Timubu' da isab. Na in hikatu, pasal sin, di ba, mahang-mahang da isab siya makatabuk biya' yadtu. Ubus in bayta' pa tuud subay ayaran. Oo. Ini biya' mahanggaw siya, no? Mahukaw siya isab yaun amun di' niya mabaya' gastuhun. Arakala' maubus, ha, wayruun na, pagbalik sin boss maglawag, ini way siya mapakita', sayang. So, unu in hinang niya kabarangay, instead na iyusal niya, tiyaw' niya sadja. Tiyaw' niya. So, pagbalik sin boss, iyasubu na sila. Ha? No, kamusta? Hawnu, di ba? Unu na in hinang niyu? Ha, oh, I mean, wait, iyasubu, no, nag-report na sila. Laung niya, "Boss, in amun dihil mu," laung niya, "kāku'," laung niya, "50,000 yadtu. Limaggu' na," laung niya, "bihaun na, timubu'. Nagkuan ku. Ini, yusal ku," laung niya, "nagkuan, nag-business." Oo, bakas na 50,000, biya' yaun kuan na. 100,000 na. Oo. Ha? So, uy, laung sin boss na, okay, marayaw. Ini, ikaw, laung sabi ni karuwa, aku sa, better sa na boss, ha? Yaun, kuan da isab. Ini yusal ku da isab. Ha? Na laung niya, okay, marayaw, malingkat, no? Nahinang isab sa 60,000. So, ini katu, iyasubu na siya bang kamusta, unu in hinang niya. Ini laung niya, kiwan ku, tiyaw' ku. Oo. Way timubu', way timaud, sa' masi-masi ra. Way ra napinda. Ha? Way niya yusal, way niya siyulayan, pasal mayta', mabuga' siya kaubusan, mabuga' siya malawa'. Ha? Kita' mu kabarangay, biya' yadtu da isab. Awn waktu, awn time, ini, pasal sin, hangkan na way pa, yari pa manga nagdurungug isab ha lawm pa kita masi tagaran. Hangkan na mari way pa dimaratung in amun piyapangayu' ta, atawa in amun iyaangan-angan sin pangatayan ta. Baka yaun ha bihaun pa lang nga, tabiya' isab bukun katan, pero malingkat ini pag amun dihilan ta waktu sa taliun, no? Amun pag amu laung niya pagmuni-muni. Arakala' isab, no, baka way pa dirihil katu' in amun piyapangayu' ta, no, iyaangan-angan sin pangatayan ta. Pasalan sin, biya' yaun pa nga, ha bang unu in awn kita, way ta pa nausal, way ta na kuwan marayaw. Kasi mabuga' kita, mabuga' ta usa, kaubusan, no, ini atawa way kita, di ba, way kita hihinang didtu ha tiyatagaran ta. So, kabarangay, ini, pero ha manga sila isab, amun biya' yaun yan na. Amun malugay mu na tiyatagaran, malugay mu na piyapangayu', biya' yaun yari na kita. Yan na kaw biya' yaun. Maunu-unu na. Kamusta? Manga kabarangay, yadtu isab laung ta pangasubu sadja. Oo, pasal mayta' manusiya', no, maluhay, dayday kita makalupa. Hangkan na in patumtum kātu'niyu ha biya' yaun, no, amun, hawnu kita, nasaan man tayo, no, sa ngayon. Daran ta tumtumun bang kita hawnu, bakas kita hawnu sin kahapun. Di ba? Lagi natatandaan kung saan tayo nanggaling. Ini, amun ha waktu wayruun pa, okay ra man isab. Mas okay biya' yaun kasi yan na. Ha? Hikaruwa, no? Ha supaya ma-okay yadtu, amun pagsarang-sukulan ta. Pasalan mayta' kabarangay in unu awn kita biya' yaun, arakala' kiyalupahan ta isab, no? Bakas tuud, amu ini in piyangayu' ta. Ha? Biya' yaun ta kahinang na kita, mag-complain kita. Masakit in baran, di' kita makatug marayaw. Ha? Bukun pasalan sin bugat sin hinang, sa' pasal sin magbati' early. Oo. Di' na kita makaagad laung niya mamasyal-masyal. Ini pasal sin awn hinang. Kabarangay, no? Ini, kabayaan mu yan. Makahinang. Iban amun, iban bakas sa isab yadtu laung ta. Ha? Piyanginduwaahan. Ini katu' kabarangay hangkan na nga, no, adlaw-adlaw, subay kita mangayu' tuud ingat. Ha? Pasal mayta', bang wayruun ingat iban kapandayan, tantu, mauppas, masayang lang din, no, kung walang wisdom, walang karunungan, di ba? Paano mo i-handle, paano mo, ha, ini amun laung niya, biya' diin mo usalun, in unu awn kaw biya' yaun, no? Arakala' di' mu kaya, di' mu kaingatan bang biya' diin unu in hinangun atawa biya' diin mu siya usalun. Masayang. Hangkan na kabarangay, ha, kabalikan ku, ha manga sila, masi pa ha tagaran, pakusugun in iman, iban in manuytuy manginduwaa pa Tuhan. Ha manga kita isab natabuk ta na in manga kabayaan ta, ayaw ta kalupahan. Amun ha waktu wayruun pa, in manga iyaangan-angan, iban sin manga piyapangayu' ta, biya' yaun nasambag na. Ini, madtu kita pa hikaruwa, no? Pagsarang-sukulan ta. Ini katu' isab kabarangay, no? Biya' yaun awn na kita, ha? Mangayu' kita isab, manginduwaa kita sin amun ingat kapandayan, bang biya' diin. Oo, biya' diin ta isab, amun unu in hinangun, biya' diin ta usalun, ayaw sadja tawuun. Hangkan na kabarangay, biya' yaun, hawnu kaw, hawnu kita isab, ha? Tahun, umul, nakaratung kita isab mari, ayaw ta kalupahan pagsarang-sukulan. In manga ini, ha, bakas da isab ha amun laung ta piyangayu' ta, piyanginduwaahan ta, ayaw kita malupa magsarang-sukul ha bang hawnu na kita. Na, pasal mayta' kabarangay in manga yan, ha, ini bukun yan amun laung niya way sadja tiyuud, sa' mismu kita isab in amun laung niya nangayu', simudjud, nanginduwaa pa Tuhan. Okay, biya' yaun isab kabarangay, no? Yaun na manga nagdurungug sa mga nakikinig po sa ating programa, no? Dito sa radyo stasyon sa 1116 DXAS, ha? Yaun, bago tayo magtapos, no? Awn kita ini survey, no? Iyan siya ha kuwan. Oo, yan da ha page. Oo, ha Facebook page sin 1116 DXAS, your community radio. Meron pong tatlong tanong, no? Three questions da isab. So, maluhay ra in pangasubu. Oh, so, bang kamu on time, ini answeran niyu yan. O, bisitahin niyo po ang Facebook page ng 1116 DXAS, your community radio. Magsukul, ha? Yaun, sana ka-answeran niyu isab in survey natu' yan. Okay? Alright, manga kabarangay, aku isab ini mamaid na. Aku yutumubin, yadtu isab laung ta, patumtum sadja, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya. Ini ha unu-unu katan ini laung ta matup subay ta pagsarang-sukulan. Hangkan na, biya' yaun, yan muna natabuk. No? Ngayon nandyan ka na. Ngayon nandito ka na. Ano na ang ginagawa mo, no? Biya' yaun natabuk mu na, in piyanginduwaahan mu, in piyangayu' mu, in iyaangan-angan sin pangatayan, pangasubu. Unu na isa hinihinang mu paggayan na? Ha? Unu na, unu na? Yusal mu ba? Iyagad mu ra ba in plano, in maksud, amun biyayta' mu? Atawa magtuy siyu mu, naglawag na isab sin dugaing ba'gu? Pangasubu sadja isa. Alright, manga kabarangay, magsukul. Aku isab mamaid na. Mura-murahan makapagsama-sama magbalik kunsum. Same station, same frequency, same time, same waktu. Magsukul kita sa co-pilot ta, siyempre ha chief tech natu' taniyu, hi Kuya Meng Paulino, iban sin co-pilot ta isab kay Kuya Pons. Aku yutumubin, in anak taymanghud pangtungud bagay. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' taniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way sibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Kamaya' daran, ayad-ayad sin baran. Duwaa namu' isab marayaw pamaranan, anughara pahala' dayng ha Tuhan, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya binaybayan, ini hirihil, dihilan kita isab kusug iban marayaw pamaranan. Manga tuwan, manga dayang, kamaya' daran, mahuli magsukul. Wassalam. DXAS 1116. Akhir cintaku, inilah akhir kisahku. Setelah kau jauh tinggalkan aku. Tak bisa ku melupakanmu, tak bisa aku tanpamu. Tak pernah aku rela kau tinggalkan aku. Tiada kusangka kau berubah. Ku tak percaya kau membagi cinta. Tahukah engkau betapa sakitnya kau membagi cinta karena dia? Tak pernah ku coba melupakanmu. Mengapa kau buat luka hatiku? Sekian lama aku menunggu. 1116.